Happy Sundays for numbers, 22 Mondays for EBT videos. It's a happy Monday, Monday safe when you don't get. And you know, Mondays I chance for you to tell me what was your favorite sporty moment after we the song. But for never found a 2.8 to go that game. 3 goals to 1 is they were playing away. So that means, but at the last stage of the qualifiers, where they don't take one game. But now, moving on in the quarterfinals took place over the weekend. And then what was the most to see this Gaba says semi-finals where Kaizer Chiefs will be taking either Mamelodi Sundowns or Kanye United. But I look at it, the CIA on the Fire New Zealand, then moving on to the last one. Iraq, people on board, the men's Six Nations, Park Guineas, we saw in England, we saw in Scotland, and also in France, coming back with the pictures. And France claims the top spot right now. I will be waiting and seeing, but when now was our penna, the winner we are your colleagues. uRaymond Mdaka ukhupha iqala labafana abangamashumi amathathu elizathi liyokumela uMzantsi Afrika kwiAFCON kwiIvory Coast kule nyanga siya kuyo. Lo mnyadalo uzawuqala ngomhla wama-26 kwinyanga kaTshazimpunzi ze uyophela ngomhla we-18 kwinyanga kaCanzibe. Baphulaphulile babukele emakhaya uMzantsi Afrika ufakwe ku-Group B apho azakujongana khona kunye ne-Egypt, eMorocco kunye neNigeria zenencadele ngapha. Iqela leSekhukhune United lichaze uEric Tinkler njengomqeqeshi omtsha enhloko kweli qela. Lo ka-Eric Tinkler ungene endaweni kaNihlahla Siyema nobesanda kuhlukana neSekhukhune United. Eric Tinkler naye kungekudala besanda kuhlukana kunye neCape Town City emveni kokuba ihleli ithutyana engenzi kakuhle. Kweli qela lakhe litsha ufika noMark van Heerden nozawungena njengephini lakhe. Kwelinye icala bakwa-SABC bakhupha ingxelo yokuba ngaba uMagazole Mapimpi uTyikityha Isivumelwano esitsha kunye neqela leSharks. Lo mdlalo udlala ephikweni uTyikityha Isivumelwano esitsha seminyaka emibili. Umqeqeshi inhloko weqela lesizwe lebafana abafana uHugo Broos ukhupha iqela lakhe lenziwa ngamadodana angama-23. uHugo Broos ukhupha iqela elizakujongana kunye neLesotho kunye neBenin kwiWorld Cup qualifiers kule nyanga sikuyo. Kanti ke bafana umdlalo wayo wokuqala uzawudlala ngomhla wama-21 ze ulandelayo ube ngomhla wama-25. Umphulaphuli nawo mbukeli emakhaya ngicela uncedo ngapha. Ibhola yombhoxo yaseMzantsi Afrika ibibhiyozela abadlali abathe bagqwesa izolo eKapa. Oku kusemveni kokuba ibhola yombhoxo yaseMzantsi Afrika ithe yanonyaka omhle. Abadlali abafana noSasha Feinberg, Mngomezulu, uqeqesho inhloko uRassie Erasmus noCheslin Kolbe bathe babuya bencumile emveni kokuba befumene iimbasa zabo. Eliqela lamabhokobhoko lizabe lijonge uqhubekeka lisenza kakhulu kulo nyaka. Uvela Khumalo kumqeqeshi inhloko weqela lesizwe lamakhwenkwana neminyaka eli-17 ukhupha iqela lakhe lenziwa ngabadlali abangama-29. Eliqela lakhe lizawuhamba de ethubeni libe kanti liyacuthwa. Iqela lakhe lokugqibela liza kumela uMzantsi Afrika kwiAFCON neMorocco. Lo msitho uzaqala ngomhla wama-30 kule nyanga sikuyo de uyophela kwinyanga elandelayo ngomhla we-19. Ubahanda walazo neminyaka eli-19 imbaleki yaseMzantsi Afrika wenze izibukwa izolo ngelixa sophula irekhodi elalibekwe nguBradley Ngwana kunyaka ka-2023. Imbaleki yaseMzantsi Afrika yenze oku ngelixa bephumelela umdyarho ngemizuzwana eli-9. Kanti ke uBradley Ngwana yena waphumelela wakhe umdyarho ngemizuzwana eli-10 kuphela. Ubahanda walaza akhange abesama apho uye wayimbaleki yokuqala eMzantsi Afrika kulo nyaka ephumelela umdyarho phantsi kwemizuzwana eli-10. Baphulaphuli nani babukele emakhaya bandulele kakhulu ngendlela enthena niboleka zona de ibe lexesha elilandelayo kamnandi.